Bismillahirrahmanirrahim. Today our topic of discussion is glycolysis. Student adina mahkimung glycolysis daga khapa details daga define ko respiration aw daga bia types che respiration da musare yo catabolic redox reaction de chiva ki energy release ki gi aw da respiration da yo common reaction de pa plants kim ki gi pa animals kim ki pa human kim ki gi बे हम दा खबर डिस्कस करियो च कम एरोबिक रिस्पिरेशन दे हगा रिस्पिरेशन च हगा इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन कीगी दगा डिफरेंट स्टेजेस दी डिफरेंट स्टेप्स दी नो पाए के ओलने दे ग्लाइकोलाइसिस वेम पके दे क्रेब्स साइकिल और तरल पके दे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन नन हम डिस्कस को ग्लाइकोलाइसिस व्हाट इज ग्लाइकोलाइसिस द मीनिंग ऑफ ग्लाइकोलाइसिस स्टूडेंट ग्लाइको मीन ग्लूकोज एंड लाइसिस मीन स्प्लिटिंग Our definition, the breakdown of glucose in cytoplasm, point to be noted. The process the student should have the cell per cytoplasm key without oxygen, that the oxygen is required to be N2 pyruvic acid molecule. The reaction should the cell per cytoplasm key without oxygen key and 2 pyruvic acid molecule. The reaction is glycolysis. Definition the work she breakdown of glucose in cytoplasm without oxygen into 2 pyruvic acid molecule is called glycolysis. It is the common reaction in aerobic and anaerobic respiration. A series of 10 enzymatic reaction. The khabar dan sar note ki da sam sar 10 enzymatic reaction di. Yani 10 reaction di without enzyme ya by catalyst di da gana bagair da nikigi. First 5 reaction are preparatory phase. No the glycolysis munga da khpal asantya da param da mung padwo stages ki badi white ko yo dang sara de preparatory phase aw bal dang sara de pay off phase aw inshallah we next time ki discuss ko preparatory phase ki dang sara first 5 reaction di and this stage 2 molecule of ATP are used point to be noted पता प्रिपरेटरी फेज के बाद 2 एटीपी मॉलिक्यूल अगर यूज कीगी ग्लूकोज इज कन्वर्ट इनटू 2 मॉलिक्यूल ऑफ ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फास्फेट और पदे के बाद ग्लूकोज बस तक कन्वर्ट की अगर कन्वर्ट कीगी 2 मॉलिक्यूल ऑफ ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फास्फेट जो बाई के 3 कार्बन दी और बस हम सर दे पे ऑफ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पे ऑफ द पे ऑफ मतलब दी अदा करना यह मतलब दी अलग करना यानी दहा स्टेज जिदाला इनर्जी रखे ए टी पी रखें पे ऑफ फेस इट इज ऑल्सो कॉल्ड ऑक्सीडेटिव फेस एंड दिस स्टेज 2 मॉलिक्यूल्स ऑफ ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फास्फेट इज कन्वर्टेड इनटू 2 पाइरोविक एसिड यानी द पे ऑफ स्टेज दे चुपाई के अनुसार ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फास्फेट चिकम मॉलिक्यूल अब कन्वर्ट की पाइरोविक एसिड 2 मॉलिक्यूल तक 2NADH जिधर हम सर को एंजाइम दावा प्रोड्यूस की गई एंड 4 ATP आर प्रोड्यूस हम लोग 4 ATP मॉलिक्यूल रखे उस दादी जिकम द स्केच ते कम एंजाइमेटिक रिएक्शन जगह हम लोग स्टेप बाय स्टेप डिस्कस को ग्लाइकोलाइसिस दाम हम लोग तरीके ची प्रिपरेटरी फेस दायर स्टेप सिंपल स्केच ते और ग्लाइकोलाइसिस की परीक्षा बाय यूज की गई ग्लूकोज और सर 2 ATP मॉलिक्यूल बहुम यूज कीगी और दादम सर द ओलने चकम प्रिपरेटरी फेज थे पदे के 5 एंजाइमेटिक रिएक्शन दी लॉन्ग सेम ते दस लिखे च ग्लूकोज और 2 ATP मॉलिक्यूल च रिएक्शन नु किंदा बक नोट कीगी 2 ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फास्फेट का द खबर क्लियर शो दादम सर प्रिपरेटरी फेज थे ब्या पदी की फर्दर बस की दावा मुंगला ब्या फर्दर जिदा मख की जी पे ऑफ कम फेज दे पे के बदा ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फास्फेट हर यो मॉलिक्यूल दावा मुंगला रखे NADH और 2 ATP दगा शांति द ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फास्फेट बल मॉलिक्यूल बमुंगला NADH और 2 ATP रखे और सरा बदा बस तक नोट की पाइरोविक एसिड था लुक अट दिस साइड द रिएक्शन की यू डाउन ले NADH और 2 ATP और पाइरोविक एसिड रा के और कदे बल साइड द रिएक्शन कीगी डाउन ला 2 ATP NADH और पाइरोविक एसिड मॉलिक्यूल रा के एंड दिस इज कॉल्ड पे ऑफ फेज नाउ वी आर गोइंग टू एक्सप्लेन इन डिटेल द फर्स्ट वन द प्रिपरेटरी फेज
چی په پریپریټری فیز کې زموږ سره واخل د ون واخل فایو انزایمیټک ریاکشن دی دا به اوس یو یو ډسکس کوم د فرسٹ ون ګلوکوز مالیکول ریئیکټ ود اے ٹی پی ګلوکوز مالیکول ود اے ٹی پی سره ریئیکشن کوي اینڈ د پرزنس آف اے اسپیشل انزایم وچ از کال ہیگزوکائناز د ہیگزوکائناز په پرزنس کې ٹو فارم ګلوکوز سکس فاسفیٹ نو موږ به سره کوي ګلوکوز سکس فاسفیٹ د دې اسپیشل نیم څه دی Robinson's Easter, point to be noted. It is also called Robinson Easter. The kuch Robinson scientist pa diwani kar karim. Same thing ga da sri kuch glucose tara ATP molecule reaction ki in the presence of enzyme hexokinase and magnesium ion. Da ba convert shi sata. Da ba zung sara molecule di glucose 6 phosphate na carbon 1 2 3 4 5 6 دته ګلوکوز 6 فاسفیټ په دیو جوړی چې په کاربن نمبر 6 سره دلته فاسفیټ ګروپ اٹیچمنت شوی دی ان د پرزنس اف ہیگزوکائناز انزایم نیکسټ بیا موږ سره دی ریاکشن 2 پای کې به دا چې کوم پروډکټ جوړ شي دا به یوټیلایز کیږي ګلوکوز 6 فاسفیټ از آیسومرایز دا به آیسومریک فارم ته کنورټ کیږي نای ته موږ سو ان 2 fructose 6 phosphate او دا ایت ویم غسو fructose 6 phosphate او دا اسپیشل نیم سدی نیوبرگ ایسٹر نیوبرگس چکم سائنٹسٹ او بده باندې کار کړو دی تم غسو نیوبرگ ایسٹر دا fructose 6 phosphate بل نیم سدی نیوبرگس ایسٹر اینڈ دا پرنس اف انزایم وچ از کال فاسفو ہیگزوکائناز او دا انزایم نیم سدی فاسفو ہیگزوکائناز آیسومریز نو ودا سری کچ گلوکوز 6 phosphate فاسفو ہیگزو ہیگزوز آئسومریز دا بس تک نوٹ کی گی بس اسٹوڈنٹ دا دی سٹرکچر او دا دی سٹرکچر تقریبا سیم دے مالیکولر فارمولا سیم دا او دا ایٹم چ کم ارینجمنٹ دے بانڈ کم ارینجمنٹ دا ڈیفرنٹ دی تم گسو جدا آئسومریک فارم دی بیا بدن سر ادا سکار کی گی چ ریئیکشن نمبر 3 کی فرکٹوز 6 فاسفیٹ سر بیا فردر اے ٹی پی ریئیکشن کی دا خبر سر نوٹ کے جب کم کم اسٹیجز کی اے ٹی پی یوز کی گی نو فرکٹوز 6 فاسفیٹ سر بیا اے ٹی پی ریئیکشن کی ان ڈیفرنس آف انزائم فاسفو فرکٹو کائناز پنار اخنو ویلی کی گی فاسفو فرکٹو کائناز ادا و کنورٹ کی گی فرکٹوز 1-6 پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ واز ان اے بک کی دا کا پرس کا دا سری کی چی ڈائی فاسفیٹ نو دا خبر اب غلطی دا ہم دا سری کی فرکٹوز 1-6 بیس فاسفیٹ What is the difference between bis and di? For bis or for di phosphate, what is the difference? Then? The bis phosphate da matlab de che kala phosphate group aga pa different carbon attach vi. Re to yam ga soch da bis phosphate thing. Aga paras ka yam sara phosphate group aga pa same carbon mar attach vi ne de yam ga soch di phosphate. To di molecule to ga soch bis phosphate. Fructose 6 phosphate react with ATP in the presence of enzyme phosphofructokinase and convert it into fructose 1-6 bis phosphate. Now, that is the carbon number 1, day, that 2, day, that 3, day, that 4, day, that 5, day, that 6. Day. But 6 position was the phosphate already attached. Day. Now, the second phosphate group that will ATP provide, ki, that is the carbon number 1 was the attached. Ki. That was the carbon number 2 or 3 will attach. Ki. Now, that car the chance, that car the enzyme. Day. کې دا کیټالیسټ دی هغه ته پته دی چې ریپلیسمنت کم ځکه په کار دی بیا ریاکشن نمبر 4 کې فرکټوز 1-6 بیس فاسفیټ ان د پرنس اف ال ډولیز انزایم دا خبره ده سره نوٹ کې ال ډولیز انزایم نو دا انزایم با د فرکټوز 1-6 بیس فاسفیټ دا به سپلټ اپ کوي دا به بریک ډاون کوي ان ٹو گلیسریڈیہائیڈ 3 فاسفیټ ان ڈائی ہائیڈروکسی سیٹون فاسفیټ Both have 3 carbon molecule, 3 carbon and 3 carbon. the reaction number 4, which is fructose 1-6 bis phosphate in the presence of aldolase enzyme, the split up show glyceraldehyde 3 phosphate and dihydroxyacetone phosphate. With reaction number 5, ki, these students have been asked to ask that گلائسریڈیہائیڈ 3 فاسفیٹ ځان لري ریاکشن کولی او ڈائی ہائیڈروکسی سیٹون فاسفیٹ ځان لري ریاکشن کولی خدا زموږ سره سرین دا ریورسیبل ریاکشن دی
मतलब दान है चिकल ग्लाइकोलिसिस कम रिएक्शन दिन पाए के दा खबर मस्ट दा च दा डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट दा व कन्वर्ट की कि ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फास्फेट दा कदा ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फास्फेट त न कन्वर्ट की न ब्याव पदी बने एंजाइम रिएक्शन न शिकोली नए द पारा परीक्षण नंबर 5 की बदा शिकार की चिदम सर डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट बंद एंजाइम एक्शन के ट्राइओज फास्फेट आइसोमेरेज नमक दास लिखी ची डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट प्रोड्यूस इन रिएक्शन नंबर 4 दा जों सर रिएक्शन नंबर 4 के दा प्रोड्यूस शेवेली इज आइसोमेराइज तब आइसोमेरिक फॉर्म तक कन्वर्ट की गी एन टू ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फास्फेट ता ये दा वाले कंपाउंड ब हम दगे वाले कंपाउंड तक कन्वर्ट की गी ओदा दवाणो बिया मख की आज कम ऑक्सीडेटिव फेज दे पाए के रिएक्शन की इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम के बिया डिस्कस को सो इट इज एनफ फॉर टुडे।